Ivan ki pe servi bann grenad pou secure kill de Zeno. Eski nou trouv bot OP pou donn enn revive a Zeno? Enn nade de ATF. E la, nou gagn Aniket ki trankilman pe sey trouv enn mwayin pou rant dan zone. Debout, me enn tro pa pe tro get li, ek li pe fini koumans rant dan zone. Eski li kapav? Non, malerezman, back to the E zisteman, ATF, nou trouve ki Impro pa pe kit okenn kill. Li pe ramas tou kill par default. Ay, zot ase speed, donk get mwa zot speed, zot pe kit enn ay net lor open field la, ek se zot ki E la, nou trouv enn 4v1 situation. Back to lobby, team Underrated Esport. What a display of great determination. What a display of great determination. Efektivman. E 10 kill. Se still a 3 e still pe pressure. Donk, fight la pe kontigne ant sa de lekip la, bann nade pe koumans avoye. E petet, se selwi-la, enn nade push to front, ki kapav met enn knock lor Drips. Drips ki retrouv li avek tre pe d'HP lavi, enn knock de kote de Underrated Esport ki, set fwa si, retrouv li duo. Zeno pe prefer elwagne avek so teammate, kot li pa pou resi donn enn revive. Zeno ki retrouv li a tre pe d'HP lavi, petet Spyro, petet met enn knock. Zone la pe koumans ferme, bann lekip la. E nou trouv enn knock. Spyro ki pran knock. E de lot kote, nou gagn Underrated Esports ki touzour pe avoy mons, I Never Stop, back to lobby, 1vd situation, winner, winner, chicken dinner pou lekip Underrated Esports. Underrated Esports ki montre zot sipremasi avek 13 kill o total. E dife lor baz, fami, eski Frags pou pran damage la? Me non, Frags touzour ena enn cover ek lekip Expired Regenerated osi dan enn cover. Enn 4v2 ek boukou dezitasion. Expired pe anvi sa win la, mo trouve. Pe anvi sa win la, donk zot pe atann zone la vremem ferme. Parski la, si Frags ek King net debout enn kout la, problem lor zot la. Si program sek la pe kontigne. Efektivman, enn grenad de push to front de Rio, enn push britalman lor lekip Vibes, kot King retrouv li lone survivor, back to lobby, Vibes Esports, kot nou trouve winner, winner, chicken dinner de lekip Expired Regenerated.